Kamu dendrak. Tasan marok dendrak. Tahu? Hah? Ya kunu pala. Ya background bukur mui kita. Sini bersirbat cererok 50% ni sai kebang cererok. Kaisa puno thui ka hamaya. Sini boror thui maya. Kahang kada de. Nin mukha. Francis. Tahu jamatia. Rukni person nin lo. Ada. Diam kau. Tutuka. Masakha. Makanya barakah ada tu. Wah itu. Am thajin sak kok samak na kanumle. Mobile mane wrong number 5 borok tor 11 8 ni simi sulung thang borok jokhon 8 9 10 te baki norok sana hanga ano sadi angnong ni jo nai mane joton nai kono spe to তুই tam raja sini mo tang rasa tara di mutir jago do sahamu bini sini si jag raja menu thapa jago tong menu boglamo re tong menu thapa jago tong lagi belai hamba joto media rongo tini belwari Montfort Saint Anthony Homes ujaga hostelang visit khaipika puro joto sare rok sokai beyako sombandin simi school reopening sanai taisa angkai phainai phika bongni hostel rokno visit khaipika kisa je komite ngono ang saiklang hostel soparno je hostel ni malikno light thepanani tei fan thepanani tuirongni ব্যবস্থা tongo je nangmani ang bongno chubanai o hostel lang chubanai baskango ani chererok bobi sorongmani bagai karon ani u chererok dofani bobishot baskango borok dofano lead khainai sini desno chubanai desno lead khainai समाज सेवा खाइनाय देशनि सेवा खाइनाय borok sini bobishot baskango borok o chhatro rongno bobishot chini joto thinango joto kisu borok nai abani bagino chini chererokni je tomung chamung ahamung thung puroni je problem naino family kahamno bal khang choliwo hostelno baskango bongni hostel tebo kahamungan hunang khathoyo ishorni thanang prarthana koyo o chererok baskango bobishot tebo borok ngan hunai borok thum hunang prarthana khainai tebo baskango borok agu goi thamto bele hambai